Oh idol, tingbunga na po sa rambutan mga idol. Grabe bunga rambutan bay. Tingbunga na po sa rambutan, pila ka bulan maharbis na siya dol. Tinagana dol. Daghang kay rambutan dol. Basta mo init, taas-taas ang init dol. Mo daghan yung bunga sa rambutan, abi daghana. Dili na ako ang rambutan dol. Dire na do sa adyanan dol. Adyanan na ni. Ako rin ipakita sa inyo ang ating bunga na. O dili na ako ang rambutan. Pero ting bunga na dol, grabe dol. So barato na sa rambutan na dol. Tungod sa kadaghan sa bunga karon panahon na. Sakto kayo gigalam sa init. Ang rambutan gigalam sa init, nindot kay pagka bulak ni dol. Toy-toy na gud dol.